txhua leej txhua tus uas nej tiv tam lawv nej nyob rau kuv tshooj YouTube no thiab yom. Ho hnub no zoo siab ntau los yog tias muaj sij hawm zoo thiab yom, hnub no kuv coj peb sawv daws tuaj ncig saib cov nyuj nyob rau hauv peb zos no na. Hauv no kuj yog hauv peb zos Nab Caj hauv no xwb thiab na, nyob hauv peb zos no. Kuv coj peb sawv daws tuaj ncig saib cov nyuj zoo nkauj thiaj li yog ntau zoo thiab zoo nkauj nyob rau peb zos no yom. Hnub no yog hnub vas thib 29 na, hnub no yog vas thib 29 lub 12 hlis na, kuv coj peb tuaj mus saib nyuj sib nraus nyob rau peb cov nyuj uas sib nraus yom. Hnub no tsis yog saib nyuj sib nraus na, peb tuaj ncig saib cov nyuj zoo nkauj xwb na. Thawj tug ntawm no peb mus saib ua ntej ntawm no peb mus saib, yuav mus saib peb tus muaj ib tug dab laug, tus dab laug Hmoob Kwm yom, mus saib tus dab laug Vam Mus Kwm, Vam Mus Kwm, nws muaj ib tug nyuj dub na. Tus nyuj kuj tsis loj pes tsawg thiab, tiam sis kuj yog ib tug nyuj nraug zoo tshaj plaws nyob rau peb zos no lawm yom. Kuj yog ib tug nyuj nraug zoo tshaj plaws lawm na, nyob rau ntawm peb zos Nab Caj ntawm no. Tus dab laug no lawv lub tsev nyob ntawm qhov no xwb na. Lub tsev lub nej pom kiag ntawm no na. Lub tsev lub nej tab tom pom no. Lub ntawm no kiag, kuv coj peb mus saib nws tus nyuj na. Tus nyuj kaw rau nram no xwb yom. Kuv coj peb mus saib tab sis ntshe tsam lawv tsis nyob tsev xwb. Saib na, tus nyuj nyob nram no na, tus nyuj nkuaj no na, zoo li lawv tsis nyob tsev lawm tab sis tus nyuj no, tus nyuj no na, tus nyuj no kuj ib tug nyuj uas nraug zoo tshaj plaws na nyob peb zos no. Saib los puas nyob tsev lawm yom. Ub, lawv tsis nyob lawm. Los los nag thiab tab sis mas yuav los mus rau qhov twg tas lawm. Ntshe ntev pawg lug thiab, ntshe ntev pawg lug no thiab tab sis ntshe los mus qhov twg tag lawm xwb, rooj xauv lawm yom, rooj xauv lawm tab sis peb mus saib na. Tsis nyob, dab laug los mus dab tsi na? No kuj yog cov dab laug xwb, peb nyob ua ke no yom, nyob peb zos Nab Caj no xwb. Tus nyuj kuj tsis yog phav nyuj loj loj thiab na, kuj phav nrab xwb na. Nrab, ho rab kub ces kuj zoo no na, ho rab kub na, kiag no, plaws no na, plaub ntswg li nqo no na, tau hau me me no, vij, lub yim pliaj nyob kiag qhov do do no na. Sib nraus sib nraus ces plaub hle tag tawv tas li na, tsis pom yim li na. Yim pliaj nyob kiag qhov no na. Yim xov tub na, xov tub nyob qhov no tiag. Sab sab xwb na, tus nyuj tsis nyob lawm yom. Dab laug tsis nyob lawm, dab tsis tau tus nyuj tawm rau peb saib. Yim pob ntseg kiag, pob ntseg. Ok, dab laug nws tsis nyob lawm yom. Dab laug nkawd xyov nkawd mus qhov twg lawm. Tus nyuj nyob hauv nkuaj no na, ho rab kub tuaj nthuav tsawv no, hauv paus tuaj ti ti. Kub loj tshaj plaws na tus no na. Tus nyuj kub tsuab thiab kub loj tshaj plaws na. Yog ib tug nyuj ej nyob peb zos no na. Phab nyuj luaj li nws thiab loj zog nws xwb ces nyob tsis tau li na. Ib tug nyuj dub na, nrog kawg nkaus li. Vij, vij. Tus no kuj kub kawg nkaus li na. Ib pliag los nyob qhov muaj ob lub na, ib lub nyob ntawm qhov no kiag, ib lub nyob ntawm qhov no na. Qhov no tus na ub, ib pliag los mam li kom lawv muab cab tawm peb tau saib yom. No yog ib tug me nyuj ej nyob peb zos no nrau tshaj plaws no na, tus no na. Dab laug nws los mam li tuaj thaij dua yom. Tsis nyob lawm cab tsis tau tus nyuj tawm, los mam tuaj thaij dua. No peb tsis nyob ces peb los mus saib ib tug tij laug Hmoob Kwm tus na. Tij laug no nws hu Tsav Koob no na, yog xeem Hmoob Kwm na. Nws xeem Hmoob Kwm na. Nws mus teb lawm yom, mus ntaiv pob kws lawm. Tsis nyob tsev tab sis nws tus nyuj, ub, cov nyuj tsoom laj kab ho, nyuj muab kaw, nyuj tawm na, nyuj tawm no, tawm no. Cas nej tus nyuj tawm no? Yog ib tug me nyuam nyuj mos mos xwb na. Ib tug nyuj tawg loj kawg nkaus thiab na. Muab cab los tom no ho. Ib tug nyuj tawg loj tshaj plaws na, tom no ib tug nyuj xwb. Nws kuj tseem tawg loj kawg thiab. Nyuj 3 xyoos 4 xyoos xwb na. 4 xyoos ntawd xwb. Loj thiab siab tag zog na, nruas kuj ntev kawg thiab. Zos Nab Caj no xwb na. Tsis tau tso nrau na, tseem muab tso nrau mom xwb na yog. Kuj yog kawg thiab na. Los nag rau tes rau taw los tag tsis pom li na. Rau tes rau taw kuj zoo kawg, tsis pom na. Muab tso xwb na, tso nyuam qhuav cab los kawg tau ob peb hnub no. Ko tw saib ko tw na. Ko tw muaj ntsis txhav yom. Ko tw muaj me ntsis txhav. Yog, muaj kais yog. Lub yim nraub qaum nyob kiag qhov no. Ib do pos nkaus na. Nyob kiag qhov no yim nraub qaum ib do kiag. Kuv do luv luv, kuv ua do luv luv ib do xwb na, kuv ua do luv luv, yog cov do ntev mas twb tsis muaj ib do na. Yog kais yog. Yim pob ntseg, yim xub qwb yom. Yog kais, yim xub qwb nyob qhov no. Kiag na, yog, kiag na, yim xub qwb qhov no, yim pob ntseg nyob qhov no. Yim pob ntseg, qhov qwb tob tas zog na tus no na. Hais txog qhov qwb xwb ces tob kawg nkaus li na. Qhov qwb tob kawg. Yog, ob rab kub tuaj tau cuab xim kawg thiab, tuaj too tsawv no na. Nthuav too tsawv no. Yim pliaj no na. Pliaj qhov no kiag. Tau ntswg ntev me ntsis yom. Tau ntswg ntev me ntsis lawm. Me nyuam nyuj xwb yuav tshiab los na. Tab sis kuv yeej pom nrau thiab na. Tus nyuj no nrau yeej txaus nyiam kawg thiab na. Thaij tsis laib xwb yom. Thaij laib no muab tso rau peb tau saib tab sis thaij tsis laib tus nyuj nrau yom. Tus nyuj kuj nrau tau zoo kawg na. Me nyuam nyuj xwb nrau no xwb ces tau kawg na. Me txiv mus ntais pob kws na. Ces kuj yog kawg tus nyuj loj thiab siab, loj siab ntshua, ces kuj yog kawg na. Ib tsoom phooj ywg yog leej twg nyiam no tuaj saib tau na, nyob peb zos Nab Caj no xwb. Nej cov tawm tab tom nrhiav nyuj yuav yom, tuaj saib tau yom, nyob peb zos Nab Caj no xwb na. Tus tswv tsis nyob lawm tim toj tsis laib nws tus npawb xov tooj yom. Yog tias leej twg ho nyiam thiab ho xoom cai no los tim toj rau kuv tau na. Kuv twb nyob ze no thiab, peb twb nyob tib lub zos xwb thiab yom. Ntuas kuj ntev kawg na. Yog, yog kais yog. Ua rau soj, ntuas muaj tsawg los. Ib, ob, peb, plaub do, plaub do duav na. Plaub do duav. Ntuas ntev kawg na. Me nyuam nyuj xwb, nyuj peb plaub xyoo ntau na. Yog tsis nyob lawm tim toj tsis laib yog tus npawb xov tooj na. Tias yog rov qab yog mus ntais pob kws yog los tsev no mam rov qab tuaj tim toj yog tus xov tooj li na. Yog tias leej twg ho nyiam no los, leej twg ho nyiam no los tuaj tim toj rau kuv tau na. Tim toj rau kuv tau hauv YouTube los yog tias Facebook na, Facebook kuv, Facebook yog ib pliag mam li qhia na. Tim toj rau kuv tau, leej twg ho nyiam no tim toj rau kuv tau mam li rov qab tuaj thaij ib zaug kom tseeb tshaj qhov no rau nej tau saib thiab, mam li ho tuaj nug tus tswv tus xov tooj rau nej thiab na. Tus nyuj hais txog qhov loj xwb ces kuj loj kawg thiab, nyuj kuj siab ntshua tawg loj kawg thiab, rau tes rau taw kuj zoo thiab na, nyuj kub los loj cuab xim kawg na. Qhov qwb tob kawg nkaus thiab, yog leej twg nyiam no los tuaj saib tau na. Hais tias tsis pom qab tuaj no los nug kuv, kuv mam li qhia kev nej tuaj tau na. Nyob ntawm zos Nab Caj, Moos Kham, xeev Xeev Khuam, Moos Kham, Nab Caj, nyob kev leb rau kev pais Xam Nwm na. Nyuj zoo nraug kawg nkaus na. Dhau li qhov ntawm no yom, tseem tshuav coob coob tus nyuj uas peb tsis tau pom yom. Kuv tseem coj peb mus saib na. Peb zos no tseem tshuav coob ntau ntau tus nyuj na. Xws hnub no kuv coj peb mus ncig saib cov nyuj hauv zos no na. Peb saib no tag ces peb mus ncig saib tus tij laug Hmoob Thoj nws ib tug nyuj dawb na. Tus nyuj dawb nyob rau puag pem yom. Zoo nkauj kawg no na, tus me nyuam nyuj no. Leej twg nyiam los tuaj saib tau na. Leej twg xoom cai cov me nyuam nyuj phab nyuj no tuaj saib tau. Nyob zos Nab Caj no xwb na. Ib tsoom phooj ywg, peb los saib no xwb yom. Ok, puag ta peb tuaj sim no na. Tsam no lawv los rov qab mus na. Mus kom yawg muab cab taws peb saib. Thaij koj tus nyuj. Tas tuaj koj tsis nyob, koj mus tsis. Cov nyuj tawm sab. Tswv yawg yog no na. Yog ib tug hluas xwb, yawg kuj nyiam nyuj kawg nkaus thiab na. Me nyuam hluas xwb tiam sis mas yawg nyiam nyuj tshaj plaws na, yawg no. Koj hlais nyuj twg? Tas hlais nyuj twg? No puag ta twb tuaj thaij ib zaug lawm tab sis yawg tsis nyob cab tsis laib taws na. Yawg los tuaj kom yawg cab taws peb saib. Cov tau kiag no na, ib tug nyuj dub na. Zoo nkauj tas zog lawm. Rab kub los tuaj tau zog kawg nkaus thiab no. Nyuj phab nrab na, phab no kuj tsis yog ho loj loj me me thiab, nyuj phab nrab thiab na. Dua ntev kawg thiab, kuv tas tas li na. Kawg nkaus no. Pob tw zoo tas tas. Tso los zoo kawg nkaus thiab. Yog no na, tus tswv tus no na. Nyob hauv peb zos Nab Caj no xwb na, leej twg nyiam los tuaj saib tau na. Yog nej yuav twg los no? Laj Xeem os. Neb yuav ib cas los? 14 yom. Neb twb yuav thaum twg los? Ob hlis no yom. Tso nrau tsawg npluav lawm? Leej yeej yom. Tus no, pob tw zoo tas zog. Ko tw lub lub xwb na tus no. Ko tw saib ko tw na. Tw muag tas zog na ko tw xwb na. Tw xwb ces tsis tib na. Saib na, saib yim, peb mus saib cov yim na. Yim nraub qaum, yim nraub qaum muaj ob lub na tus no na. Ib lub no, ib lub nyob nram no. Zoo kawg na yim no. Nraub qaum ib daum pom nkaus na. Yim zoo kawg ho. Xws cov yim no puag ta kuv twb thaij na, nws pw hauv twb thaij rau peb saib tag yom. Yim pliaj nyob kiag ntawm qhov no do do tsis pom yim pliaj li. Do tag li, tsis pom li. Tej yim xwb qwb yim kub tej puag ta kuv twb thaij me rau peb saib tag thiab yom. Yim xwb qwb qhov no kiag na, yim xwb qwb na, zoo tas zog. Yim, rab kub los tuaj tau zoo kawg nkaus li. Tus nyuj no hu cas no? Hu Npij yom, npaum Npij na, npaum Npij na. Nyuj tsawg xyoo lawm? Yog 7 xyoo yom. Tab tom yog phab uas nrau siab tus xwb na. Qhov no dua kuj ntev kawg thiab. Nyuj tsis loj tsis me tab tom phab nrab laib laib nrau na, phab nyuj cab txog twg tab tom tau nrau ntag. Rau na, rau kuj zoo kawg thiab. Rau zoo kawg na. Leej twg nyiam los tuaj saib tau na, tus no nyob hauv peb zos no xwb na, hauv Nab Caj no xwb na. Leej twg nyiam los tiv toj tau na, ib pliag peb mam li nug tus tswv tus lej xov tooj rau nej na. Siab ntev ntev saib na. Ob lub no tsis muaj zaub thiab ces xawb zaub nyuaj kawg, nyuj kuj yog nyuj laus thiab na. Yog lub caij thaum tseem muaj zaub mas tseem puv tshaj qhov no tus nyuj no. Tab sis lub caij no tsis tshua muaj zaub lawm, nyuj laus tag na. Zoo nkauj kawg, ob rab kub tuaj tau zoo tas. Kub ntev ib dos thiab pes tsawg? Ib dos ib xib yom. Ib tug nrau nws nrau cas xwb tus nyuj no. Txais xwb yom. Ib pliag na mam li mus xa daim uas nws nrau na. Xa daim nws nrau ntawm lawv coj rau nej tau saib thiab na. Leej twg xav pom tus nyuj nrau tom ntej no caum kuv qab kuv mam li coj peb mus saib na. Nrau tau ob hlis no twb tso muaj plaub tsib npua no kuj nrau puav leej nrau yeej tib si na. Kuj yog tias nyuj nyiam nrau kawg, tus tswv tus no na. Tus no kiag no na. Nyuj no yog tias muaj leej twg lawv xoom cai lawv xav yuav tej puas tso thiab? Tub siab nyiam tiag thiab kuj muaj qhov tias yuav tau thiab, muab tham nyaj muaj qhov haus thiab sib tham nyaj tsis tso thiab. Yeej yug nyuj rau yeej tsis tias qhov tso, leej twg nco ntshaw raug thiab nyiam sib tham nyaj muaj qhov mus thiab. Yog twb yuav ces yuav 1000 tawm lawm yom. Yog tias yuav tso ne tus nqi ntxiv li cas thiaj yuav tso tau? Sij hawm no xwb ces lawv twb muab kim kawg na. Muab hais rau nyiaj tham rau tsis tau tawm tias li cas tab sis mas nyiaj npaj nyiaj kij lawm kuj muab lawm 22 lawm tsis tau muag sib saib no. 22 yom. Tus me tej zaum tsuas muab tab sis mas tsis tau taij thiab, yog tias toob kas lawm tej zaum kuj muab qhov haus thiab. Tus no na, kuj yog ib tug nyuj ej nrau zoo tshaj plaws peb zos no thiab na, nyob hauv zos no ces tsis muaj cov nrau laib na. Tsis muaj cov nrau laib lawm, nyob los tej zaum ntshe tom ntej no ua nyuj seem xwb na, tsis muaj cov nrau tau na. Yog tias leej twg xav tau leej twg toob kas no los ho tau saib tau thiab yom, nej cov tseem tab tom nrhiav nrhiav nyuj na, nrhiav nyuj coj mus nrau, tuaj nrhiav tuaj saib tau na tus no na. Nrau nyaj liam moj kawg thiab os. Qhov no ces nrau ces liam moj kawg nkaus na. Phab luaj nws ces nyob tsis taus li yom, lawv tsis kam tso li. Lub no ces yog nws nrau ris thiab ces ntsib phab loj zog nws loj zog nws thiab nchav zog xwb lawv thiaj kam tso xwb. Nyob rau hauv peb zos no na, nyob rau Moos Kham xeev Xiav Khuam no na, nyob rau Moos Kham. Peb zos, zos Nab Caj nyob rau kev leb rau na, kev Moos Xam Nwm na. Leej twg nyiam no tuaj saib tau na, tuaj saib tau tus tswv tus no. Hais koj tus lej xov tooj me ntsis rau no rau lawv soj. 580692944, 580692944. Ntawm no kom neb los tau ho txoj phauj online los tau hu los tau sab nraud dab tsi. No na, tus tswv tus no na, nej xov tooj xws li puas tas twb hais ntawd yom, nej los tau ho hu los tau tib si na. Yog tias leej twg ho nyiam raug no los ho hu tuaj rau nws los yog tias net online tuaj rau nws, nws mam li nrog nej tham los tau. Yog tias leej twg tsis ntseeg los xa kiag daim video tus nyuj no nws nrau tuaj rau nej saib los yeej tau na. Yog tias thaum nej pom daim video mas nej tseem nyiam tshaj qhov kuv thaij no thiab na. Yog tias leej twg hais tias txaus siab yuav tiag tiag no los tsis tib thauj tuaj nrau ntawm zos no los tau na. Yog tias leej twg muaj siab tias yuav yuav no los hais tias tus nqi ho kim heev lawm, xav thauj ib tug tuaj tso nrau tso mam saib, saib tso mam li yuav los thauj tuaj los yeej txaus siab tso tib si ntag na. Tab sis yog thaum nrau yeej lawm ces tej zaum xeem puav thiab lab puav yuav nce me ntsis ntxiv no na, hais li ntawd na. Tab sis phab nyuj tus nyuj no xwb ces hu tias tuaj lwm qhov tuaj rau zos no xwb ces yeej tsis muaj cov noj taus nws li na. Ho thauj mus rau lwm qhov los yeej tsis paub seb thauj. Yog tias leej twg xav pom nrau Yog li cas muaj noj muaj haus xav pom nrau los caw los mus tau tib si na, tuaj tau tib si no na, tus tswv nws hais li ntawd no na. Yog leej twg xav pom nrau no los muaj noj muaj haus muaj dab tsi los caw txog lawm, cab tuaj koom kom tau tib si no na, tus nyuj no. Zoo nraug tshaj plaws na tus no. Nqo tsis kawg nkaus tus no. Phab naj tab tom siab tus tus xwb, ib tug nyuj dub na tus no na. Nyuj dub na. Zoo nraug tas zog. Ob rab kub tsis ntev tsis luv tag, tab tom nrau raug qhov mob xwb na. Phab no hnub ib peb tso nrau peb caug ntawd kub tsom los los ntshav lawm, twb tsis tau ntshav twb tsis tau pawv lawm. Tsuas pom pom ntshav ntawd. Peb tso nrau hnub xiab ob na, ib pliag kuv mam li muab daim video peb tso nrau hnub ntawd rau nej saib na. Tso nrau lawv tus nyuj ej kiag ntag. Tso nrau lawv tus nyuj, lawv tus nyuj ntawd los 300 los li cas no. Hnub Hmoob Xam Nyej yuav tuaj yuav 350 yom. Nyuj 1000, 1000 tawm xwb tiam sis mas tseem laij tau lawv cov 350 tawm thiab na. Nyuj laj dav no xwb, tuaj saib tau na. Nyob ntawm peb zos no xwb na. Zoo nraug kawg nkaus li, muaj pob tw tas tas, pob tw los loj nrov los kuj loj kawg nkaus, nrov dav kawg nkaus thiab. Pwg nraug tas tas na, tus no phab no nrau khov ntawd na. Nrau ces tsis xoom xaim qhov yuav ncaim dab yuav lem dab yuav ua cas na, phab no na yog nrau ces yog tus twg nws tiv ces tawv qhawv xwb na, phab no tawv tawv na, nrau liab moj ntag na phab no na. Ces ua tsaug na yog na, ua tsaug peb yees rau phooj ywg sawv daws tau saib. Nej twg nyiam los mam li ho tiv toj tuaj rau koj na, li ntawd na.